Pilon hambai hambai oro je asugui tong phainai je panda manjaknai be hambai chini okra rok asujak be okra jug rok ba asujak bono ba hambai pila tang sasinai tabuk chini white ni abon sigang sanai tini beri bodol bo kisa uskang je mila beri bodol snamjak mani aboni slai tini gobang nukma hainggo tai chini sikla robo tini kisa gobang nukma hainggo gang sikla rono tino sasinai beri bodol rok tobong ni beri bodol okara rok tongo borok satung gang pila white ni abo sasiwana chini white tabo bubakra je mukungjak mani total awon bagai bo kaisa bini soino sramka engkai jeng a soino ni jeng joto member no khobjago je jeng bubakra jeng no musungjago je jeng bini lamano snamit langtharani gaon bagai no tabo noro wansu buje jeng oro kisa misang mano asek member gobang ya jeng oro para chikon sawo jeng borok komung mano gaon bagai norok ha hina kokrei tamni inge jeng terek bangai tongo awon bagi jeng abo tong thongna kokse engge jeng amteke no jeng buskango tebo borok rono jeng bujire lainai engge jeng chini white abo tuida mana abo jeng chesta khailenai engga amte haikeno jeng buskango oktober bo jeng amte haikeno borok gobang thalaiye sikla rok jeng aro gobang thalaiye jeng aro chiri khoklainai tamni himba bubagrani bongni bubagrani borok obable gri tamni himba okra botongo kusu botongo ya bubagra jengno sikla rokno tamni bagi samung najak abo bubagra saimano kaham keno tamni hingke sikla rokse je future abo bubagra kaham ken saimano sikla rok kri hingkai o je greater tripura land tayo tripura no jeng kuno din jeng je satuk jagi tongmane aboni yakni jeng phio mangalak bubagra kaham ken saimano awon bagi bo sikla rokno nangjago tamni himba jeng aro thangai chiri khoklainai engke sikla rok je chiri khokmani tai bura rok je chiri khokmani abo kisa best kom tomo abo joton saimano norok engke abon bagi jeng aro thangai chiri khoklainai je phantongsa chiri khoklainai chini greater tripura jeng sanlainai bubagra bai jeng sanlainai je phantongsa jeng aro chiri khogi jeng joton sanlainai abo sarkar ma khananai jeng je chiri khokmani engke amte heken jeng chini samung no khaithalainai engke teruk jeng amte heken chini parao khainai abon pore jeng te alga parabo khailena amte ken meeting khailena jeng borok banglainai borok thumaya koi jeng jotono pal baksa ke thaleinai engke tini ni je pandao manjak phainai ta haino hai jotono na hambai tai angase kok salia ani ukologo tebo okara rok borok kok narak janai tongkho engkai ang chini sikala rokno asungno sanai jeng bokha baina kokrei bwskango jeng kaham ke samung khai thaleinai bubagra je naima tui jeng khai thaleinai ang asungno sasinai jotono hambai